Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan ratusan ASN di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin menerima vaksinasi COVID-19 di lobi Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Selasa 30 Maret 2021. Sedangkan untuk target nang ingin dicapai sebanyak 200 urang. Ratusan ASN di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin menerima vaksinasi COVID-19 di lobi Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Selasa 30 Maret 2021. Pemberian vaksin yang dimulai pukul 9 WITA sejak 29 Maret 2021 ini akan dilaksanakan hingga 2 April 2021. Vaksinasi ini sebagai upaya memutus mata rantai penyebaran COVID-19 di Banjarmasin, khususnya di kawasan Balai Kota Banjarmasin. Sedangkan target nang ingin dicapai sebanyak 200 urang. Yoyo, salah seorang ASN di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin, wayah takoni Prima TV, merasa bersyukur bisa mengikuti anjuran pemerintah untuk bervaksin nang pertama. Menurut Yoyo, vaksinasi ini sangatlah bermanfaat bagi ASN nang bekerja di bidang pelayanan, jua sebagai upaya menambah sistem imun tubuh. Ya, tentang vaksin tadi, Pak. Alhamdulillah, saya sudah selesai divaksin. Saya merasa bersyukur dapat kesempatan bisa divaksin dalam acara vaksin seluruh ASN di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin. Ini adalah vaksin pertama yang saya terima, dan nanti untuk 28 hari ke depan, insya Allah akan divaksin untuk kedua kalinya seperti anjuran pemerintah. Saya bangga sudah divaksin. Untuk diketahui, per 29 Maret 2021, angka kasus positif COVID-19 di Kalimantan Selatan sudah mencapai puluhan ribu urang, wan kasus kematian mencapai ratusan jiwa.